Haino hai uanamasingcha khe sakni nogono khoroksa umor kasukya siklini mang kwthwi kwlaijak khe mankha patimung Churaibari thana amchaio. Paithago fire service ni adongrok thangwi o umor kasukya siklino twlangjakha Kodamtola Primary Health Center o. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, koktisal horo uanamasingcha khe sakni nogono khoroksa umor kasukya siklini mang kwthwi kwlaijak khe mankha patimung Churaibari thana amchaio. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no nukhungni borokni bisingo wnglaikha chirik mokorok. Aboni yagulo koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no fire service ni adongrok thangwi o umor kasukya siklino twlangwi thangkha Kodamtola Primary Health Center o. Aboni yagulo no sakhamnokni saknainairok a umor kasukya siklino thwikha hwnwi sakha. Paithago koktwma rohorjakha Kodamtola thanani police rokno. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio sogwikha police. দেখতে পেলাম দমকল বাহিনীর কর্মীরা এক নাবালিকা মেয়েকে আহত অবস্থায় আপনাদের কাছে নিয়ে এসেছে। মূলত কি স্যার ঘটনাটা? মূলত ফায়ার সার্ভিস আহত না, এটা ব্রট ডেড, মৃত, ব্রট ডেড রোগী ফায়ার সার্ভিস ইমার্জেন্সিতে নিয়ে এসেছে। তো পরীক্ষা নিরীক্ষার পর দেখা গেল এটা অলরেডি এক্সপায়ার রোগী। আমরা কদমতলা পিএসকে ইনফরমেশন করেছি ফর, মানে, ওই ময়নাতদন্ত এবং further medico legal ম্যাটারগুলো দেখার জন্য। তো পুলিশ এসেছে, এখন ইনভেস্টিগেশন চলছে, দেখা যাক, ওই ময়নাতদন্তের পরেই বলা যাবে। স্যার, যতটুকু পরীক্ষা করে দেখেছেন, মানে, কিভাবে মৃত্যুর কারণটা হতে পারে? এটা বলা যাচ্ছে না এখন, ব্রট ডেড, ময়নাতদন্তের পরে কিছু কমেন্ট করা যাবে। মেয়েটা নাবালিকা ছিল? হ্যাঁ। Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe thwikha abono twiwi mungsa sai manya kho. Paithago postmortem paimani yagulo mang kwthwino police rokni yago yapharwi rwjakha. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Kodamtola thanani police. Umor kasukya sikli bwsano abo hai khe kwmajakmani bai nukhungni borokni bisingo nukjakha kha khammung. Bureau Report, Chini Khorang.